Hey Hester. Hey. Frida. Kunnen we meer gaan? Pa, die ging nog net jongen. Hey Geertje. Hoi. Zo. Het is DNA. Het is lekker rood. Hé, hey, net zien we niet gewoon bieten. Hé. Hey. Poefke. Bestel. Ja. Net bieten, hè? Oh. Het is Genie. En daar langs. Hey Genie. Genie. Kom eens. Hey. Hallo. Is lekker lezen. Het is Lianne. Hey Lianne. Het is een grote zus, hé. Hey. Kom maar. Stuk lezen. Hey Uniek. Hey. Lianne. Hey Uniek. Oh, wat leer. Hey. Klaske. Lianne. Frida. Uniek. Hallo. Hey. Hester. Klaske. Hey, Lina. Hey, voorzichtig. Hey, daar was mooie vlechtjes in kregen, hè, jongen. Hey, Lina.
Frida. Is dit lezen? Hey. Esther. Hey. Esther. Esther. Hey. Esther. Goed zo. Kom maar. Esther. Kom eens. Hey. Hoi. Doe maar Frida. Ik wel even lezen. Oh. Maar een dikke buik. Het is nou begin mei, dus ze moet nog een maand ongeveer. Ik vind het toch wel weer bijzonder. Esther, Jenny. En Uniek, blijft lekker staan. Lianne. Het achterlaat. Dat is Lianne. Klaske. Frida. En Jello. Jetzt geht ik lezen, denk ik. Hey. Ja, dan. Ja. Nee, toch net? Doe maar heel dauw, geef maar Lisa. Nina. Hey Geertje. Maar Lina net bij mij staan. Oei. Frida. Lianne.
Klaske. Hildo. Nee. Hé Lianne. Was nou meer lekker lissen? Hé, oh voorzichtig. Hé, voorzichtig. Klaske. Uniek. Frida. Met de dikke buik. Lina. Hildo. Esther. Jeannie. Oh, Lianne. Dit al lekker lissen. En Geertje. Lianne achtervolgt me. Hé Hildo. Klaske. Frida. Oh.